Lagi dengan aneh Legend Boy. Nah ini sekarang kan udah video yang ketiga nih ya guys ya. Saya kan udah bilang saya mau nunjukin bagaimana cara itu desa pasir tuh ya. Gini nih ya guys. Oke guys, sementara itu saya akan rubah skin dulu ya guys menjadi Legend Boy yang kedua. Oke guys, sekarang saya sudah memakai maaf ya Kak. Sebentar. Sebentar sini saya udah memakai tuh skin Legend Boy yang kedua, tapi nggak tahu nih kenapa nih belum tunjukin awal. Nah jadi begini nih caranya ya guys. Gini nih caranya guys. Nih setnya itu sama aja guys, tapi yang beda ininya nih guys, tapi menjadi alt. Nah kita lihat ya guys, kita masuk. Oke nih guys, kita udah nyampe tuh kan. Ini kan apa kata saya guys tuh. Nih ini desa ininya guys, desa villager pasir. Ada chest di dalam guys. Oh lumayan. Nah yang ini kayunya nih guys, yang ini kayu. Lumayan guys. Nah jadi ya segitu saja lah. Sekarang sudah pada tahu kan 999, tapi yang berbeda adalah altnya. Sebentar guys, saya mau lihat nih dulu. Ya yang nge-lag nih guys. Ini masih nge-lag. Kita mining. Gitu. Bentar guys. Ya sorry ya guys nih, saya juga mau nunjukin yang ini nih guys. Apa nih? Jadi nih saya mau nunjukin lagi. Salah guys, saya ini mau ngomong guys. Oh tadi aku tanya guys. Tadi saya itu mau ngomong guys. Jadi mau ngasih tahu sama kalian guys. Jadi bagi kalian itu yang tahu, nanti komen ya guys. Nih jadi kayak gini guys. Bentar. Nah jadi kayak gini guys. Saya itu mau ngasih tahu sama kalian. Jadi bagi siapapun yang kalian yang tahu, nah itu tolong komen ya guys, kasih tahu ke saya soalnya saya nggak tahu ini. Nih jadi itu kan masuk ke Word itu punya adik saya. Nah dia itu punya banyak burung tuh, taruh nama dia. Habis itu ada suara crow itu kan saya kan udah tahu ya tuh zombie, tapi anehnya itu ada suara perempuan kayak gini guys. Kayak gitu nggak tahu itu suaranya siapa. Jadi bagi kalian yang tahu itu tolong nanti komen ya guys. Sama yang kedua, pas saya bunuh zombinya kan udah hilang tuh ya suaranya ya guys. Habis itu tapi anehnya itu muncul suara lagi guys. Nah kayak gini soalnya tung. Nah itu tuh saya sangat bingung banget. Jadi bagi siapapun kalian yang tahu, tolong komen ya guys. Tolong komen ke saya juga nggak tahu. Dan jangan lupa like and subscribe channel ini. Dan saya mau ngasih tahu bahwa di video keempat saya akan tunjukin sama kalian cara membuat roket guys. Dadah, sampai jumpa. Jangan lupa subscribe and komen ya. Thank you.